But Bill, if you'll come with me, you'll float too. Primero hablemos de la música de fondo, Mm. que me pareció muy buena el hecho de que combinaran la música de circo y esas temáticas, y siempre fue como una música alegre, pero con un tono siniestro, entonces me pareció muy buena la música, pero no voy a negar que también creo que son 4 canciones que tiene del disco de Dickies son excelentes. Yo no me acordaba. Pablo sí se acordaba de la canción Killer Klowns. Esta canción estaba cool. Hay dos películas para mí de los 80 que tienen una banda sonora que nunca se me ha salido de la cabeza. Esta es una y la otra es Big Trouble in Little China, la banda sonora de John Carpenter. O sea, no son cosas que uno le quedan ya grabadas, tatuadas en el cerebro y de ahí no salen. Definitivamente hay a veces películas que son imposibles reemplazar. Y yo creo que esta logra algo de eso. No, But Bill, if you'll come with me, you'll float too.